Mbeɛd isallen i d-yeffɣen s wudem unṣib ass n ttlata, i yeqqaren akken agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu ad d-iheggi yiwet n temlilit f ddemma neɣ une session extraordinaire ɣef tutlayt n tmaziɣt, nesteqsa-d aselway n l'APW, Mass Ḥusin Harun, ɣef temsalt-agi, ad s-id-nsel. Nekkni d l'Assemblée populaire de wilaya, d ṣṣeḥ, c'est une institution. Mais tamaziɣt-agi teɛya, teɛna-yaneɣ. D'abord, nekkini, personnellement, je suis de la mouvance, je suis un artiste, uriɣ-d s tmaziɣt, ḥemmleɣ tamaziɣt, u d amaziɣ. Donc, ma yella nekkini ur d-lhaɣ ara yid-s, amek wiyaḍ ad d-lhin yid-s? Donc, d lwajeb fell-aneɣ, dagi s l'Assemblée populaire de wilaya, donc snejmaɛeɣ l'exécutif-inu, proposeɣ-asen, nniɣ-as aql-awen ad nexdem une session extraordinaire ɣef tmaziɣt. Ayɣer session extraordinaire? Ayɣer tura? Extraordinaire, axaṭer ça fait il y a quelques jours i nexdem yiwet ordinaire ɣef lecɣal nniḍen. Ayɣer tura? Axaṭer heddren i wakken la constitution ad tɛawed. Nebɣa nekkni seg en tant qu'institution ad nexdem une délibération à la fin, swayes ad neḍleb i wakken ad tekcem di la constitution, ad tuɣal langue officielle. Donc c'est une occasion. Mais mačči ala annect-a. Axaṭer ass-nni wid ad nexdem la session-agi, ad neɛreḍ wid yessnen, wid yeɣran, yeɛni ɣef tmaziɣt-agi lkulli. En même temps, ad nesteqsi les institutions i d-yelhan d wannect-a. Ama d le directeur de l'éducation, ad nẓer anda yessaweḍ, acu akka txedmeḍ tmaziɣt-agi dagi di la région, ugad-agi yesɣaren, est-ce que sɣaren bien, est-ce que lakulat akk sɛant ccix, est-ce que qqaren akk warrac, est-ce que dɣa d ṣṣeḥ llant les dérogations i warrac akken ur qqaren ara tamaziɣt? Donc ad ten-nesteqsi. Ad nesteqsi l'université anda wwḍen, d acu les problèmes sɛan, ad nesteqsi l'association des enseignants n tmaziɣt, les problèmes-nsen, ad nesteqsi le directeur de la culture, acu yexdem au niveau de la wilaya n Tizi Ouzou pour la culture tamaziɣt, ama d le festival, ama d le théâtre, ama, wa nesteqsi le HCA. Ad s-nini anda teḍrum di tmaziɣt-agi à l'échelle nationale. C'est notre devoir d'élu d'interpeller justement les institutions-agi, wa ad d-fkent ayen yellan, ayen xedmen. U syenna ad nefk l'occasion aux élus de poser des questions. Donc ad steqsin ugad-agi, ugad-agi ad ten-id-jawben. U neɛreḍ-d tlata akken akka, yeɛni d nekki ssneɣ-ten, axaṭer walaɣ belli xedmen ɣef tmaziɣt, ssneɣ-ten si zik, mačči almi d ass-agi. Ama d Mulud Lunawsi, yeɛni seg wasmi d-yekker yettaru, yettazzal ɣef tmaziɣt-agi. Ama d Muḥend Uɛmer Usalem, ama d Ḥasan Ḥirac, neɛreḍ-it-id. Mais waqila atan ad iruḥ ar Fransa, ur yettili ara, meɛna yella akked-neɣ, yessutien. Ma d Ɛebdeslam Ɛebdennur, ula d netta ixeddem akk deg wannect-agi, ugad-agi akk ad d-fken akk des communications. Neɛreḍ daɣen akka ad ilin akked-neɣ, ugad merra i ixedmen, ama les artistes, ama ixedmen ɣef tmaziɣt-agi. I wayen ikabaren yettikin deg winnat, i l'APW, est-ce que temcawarem akkit wway gar-awen? Tura ikabaren n l'APW, ikabaren yejjirin l'APW, xaṭer tura c'est-à-dire les groupes, il n'y a aucun problème, puisque nekk mačči weḥd-i ara xedmeɣ ccɣel am wagi. Donc, nemlal dagi. U tamaziɣt-agi ur nettemxalaf ara fell-as. Voilà, walaɣ ara. Nezmer nemxalaf ɣef les actions, mais tamaziɣt ma nemxalaf, acu d-yeqqimen ihi dayen. Et c'est la première, jamais teḍra-d teqsiṭ-agi au niveau de l'Assemblée populaire de wilaya. C'est la première, et j'espère ad tɛeddi akken ilaq. Et nekkni, notre but, c'est de dire qu'on est là, qu'on marque un point, et qu'on est derrière cette revendication. Nella iḍelli, ass-a, azekka, mačči mi nella di les institutions kan, dɣa nruḥ ad nekkes akk ayen ɣef nettnaɣ. Voilà. Merci. Tamsalt n tuɣalin n tmaziɣt s tutlayt tunṣibt i tmendawt i d-iteddun n tmurt n Lezzayer, d tamsalt i d-yuɣalen s waṭas i tsertit. Tuɣal-d deg ikabaren, i tdukliwin tidelsanin, akken tella yiwet n la pétition internet i d-ijemɛayen ismawen n wid i ttdafaɛen fell-as. Akken diɣen aṭas imyura, d icennayen, d inaẓuren i yekkaten kul yiwen di tama-s, akken tamaziɣt ad tesɛu azal-ines meqqren i tmurt-is. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.